Today we are checking out how English sounds to Japanese people. Okay, so this sounds like a pretty crazy video. I haven't seen it yet, but I can imagine that it's the stereotype thing. You know, every race kind of has a stereotype. You know, Irish got the leprechaun thing with the Asian people, hurry up and buy. With the white people, they enunciate every word. So everybody, you know, we all have it. It's we do it in private. Everybody, I would think a lot of people, or at least have tried it, have done it, of the stereotypical accent. So now we get a little taste of our own medicine to see how we sound, how English sounds to Japanese people. Let's go ahead and get into the reaction. Hey guys, it's Yuta. Check this out. 海外の喋り方っぽい英語とかあるじゃないですか。ありますあります。ちょっとそのモノマネを一つもらっていいですか。外国人が喋ってる英語っぽいちょっと流暢な感じの。Wow! It's very, very, very. 外国人が喋る。Oh my God! Hold on, man. What was that? Hold on. 海外の喋り方っぽい英語とかあるじゃないですか。ありますあります。ちょっとそのモノマネを一つもらっていいですか。外国人が喋ってる英語っぽいちょっと流暢な感じの。Wow! It's very, very, very. 外国人が喋る。He sounds like Jerry Seinfeld. 英語の雰囲気ってなんとなくわかるじゃないですか。なんとなく。ちょっとそれって真似してもらえたりできます。いや出た。Also Pasta Pasta salad. Pasta salad? Is that what he's saying? I don't know any guy that talks like that, but I get where he's going. お兄さん、めちゃくちゃ上手ですね。ありがとうございます。お兄さん、めっちゃノリいいですね。僕割と芸人かと間違われるんですけど、そこの美容師です。あ、そうなんですか。どんな雰囲気で喋ってるかってちょっと一回見せてもらってもいいですかね。どんな雰囲気だ。Many bus with the place where you showing this down where they try to with so right thank you. He sounds like Putin. Hold on. どんな雰囲気で喋ってるかってちょっと一回見せてもらってもいいですかね。どんな雰囲気だ。Many bus with the place where you showing this down where they try to with so right thank you. 雰囲気めちゃくちゃ掴んでます。僕ちょっと無理です。ありがとうございます。意味とかを全然考えずにちょっと適当にまあ英語っぽいまあマネをちょっとお願いしたいです。まあこれはもう。I'm so nothing too much and the competition now and so very similar. It's funny because I get who she's talking about. Like I know someone that talks like that. みたいな感じよね。めちゃくちゃうまいです。それすごいうまかったです。ありがとうございます。お姉さんはやめときますか。It's all about the cadence. 海外の映画とか見たりとかされますかね。はい。やっぱ字幕で見たり。もちろんですよ。はい。吹き替えじゃなくてやっぱ字幕の方がいい。吹き替え嫌い。気持ち悪い。The public is democracy beat. もうええんちゃう。ありがとうございます。すみません。お二人って英語とか使われる機会とかってありますか？私はないです。ないです。少ないです。Oh my god! Oh, really? Wow, really beautiful! みたいな。ありがとうございます。She nailed it. Nailed it. 私も。できるのなら。いやもう無理やわ私は。That's definitely a white lady that she's imitating right there. ありがとうございます。私も。できるのなら。いやもう無理やわ私は。難しいです。すみません、ありがとうございます。英語使わなくていいです。もう全然デタラメで大丈夫。デタラメでむっちゃむずないそれ。どうぞ。あ、だらUnited States American みたいな感じかな。でもそんな感じに聞こえるでしょ。英語の話す機会とかってあります？どういう風に聞こえてるかっていうのをちょっと教えてもらえたらなと思ってて。よみたいな感じですね。はい。海外行ったことあります。セブ、
台湾そこで英語話したりします？英語話せなかったです。全然デタラメで大丈夫なんで、こういう風に聞こえたっていうのをちょっとだけ教えていただきたいなと思うんです。こういう風に聞こえた難しすぎる。できるわけないでしょ。僕さっきできないですよ。できないですよ。It seems like everybody's kind of shy to do it. You know, like Americans they'll do it in a heartbeat, but everybody's like, I don't want to do it, but if you pull my leg, I'll do it. You な know. んだろう。English, no English, no English, 無理。Speaking English, no, 無理。こういう風に喋ってるように聞こえるっていうのを教えていただきたい。足でも何とかダメもダメだよみたいな。I don't know what that was. 足のパン何でもダメよね。ダメだべ。What's that? どんな感じで聞こえてましたかね。ちょっと真似してじゃないですけど教えてもらえたなと思って。みたいなっていうイメージです。この英語がどういう風に聞こえてるのかっていうのをデタラメな言葉で全然大丈夫なので。なるほど。バーッと喋っていただきたいです。今 Now でこの Everybody get money country あれもう間違ってる日本語じゃないの？日本語で言うの？英語ですよね。何？そうですよね。ですよね。グレートテストショーマンマネーカントリーネリーボロマンララはい。同じすいません。適当にこんな感じの。Because my country object together. I'm a project all together. Want to. He nailed it. He got it. マネーカントリーネリーボロマンララはい。同じすいません。適当にこんな感じの。Because my country object together. I'm a project all together. Want to octopus. He sounds just like Joe Biden. Octopus together. Shall we? Octopus, shall we? Eight down. My name is 8 down. 終わりやこれ何のやつかわからんけど。Because they don't speak English, you need to learn Japanese to communicate with Japanese people. And I will teach you the kind of Japanese the real-life Japanese people today actually speak, which can be different from the kind of Japanese that textbooks and apps teach you. So click the link and subscribe to my email group, Japanese with Yuta. Boom. This was fun. It was funny. I like it. You know, yeah, we all do it. It's not, I don't think it's an ill harm. And that didn't feel racist at all. That was hilarious. But if you guys like the video, don't forget to like the video, subscribe, hit the notification bell, check out my Patreon below. Let me know what I should check out next in the comments or in my Patreon. Hope you guys have a great day. Peace.